Balu komunika kontaktu diretu, mungkin katak kontinua no loos. Mana suntu ida, mas nunka ko'alia kona-ba asuntu ida ke hotu preokupa. Ne'e maibé, entaun ohin nia, anu mai, ne'e kolega tanba kolega sira mak mai, ne'ebé nia sei bá ne'ebá, ne'ebé deskulpa, tapi mesti tanba pembina diretór mai lama prezensa momentu. Ideia ha'u iha hanoin katak ha'u la ko'alia barak, i hanesan ohin kona-ba MSTL, i asuntu ida be importante tebes, i kuaze hotu-hotu, ita hotu asiste loron ba loron, hotu ita hotu sempre preokupa, ida ba be mós, i entaun isu ida-ne'e importante tebes, la'ós durante ita hotu hatene katak, ema hotu hanoin katak MSTL maka tenke ko'alia asuntu ida-ne'e tanba sira maka iha rede ida-ne'e, maibé ohin ne'e momentu di'ak ida tebes, tanba sira konvida rede hotu-hotu, kuaze rede ne'e sira konvida rede 12, ne'e momentu di'ak atu bele unifika ita-nia forsa, i iha dalan, iha pakar lokasi nian, durante ita tiru ke se katak, buat balu halo, buat balu ita seidauk bele halo, tanba ita fó fiar ba parte rede, maibé ohin momentu di'ak para bele ita forsa hamutuk, liuliu haree parte advokasi nian, para asuntu hotu, ema rede hotu bele ko'alia, i no mós kontinua membru sira, no mós liuliu rede sira, tanba hanesan ohin kona-ba MSTL ko'alia. Katak ezemplu hanesan durante ne'e, por ezemplu, i Rebas, i rede foin hodi, i maske sira ko'alia asuntu saúde, mas ezatamente ita ko'alia saúde, ita presiza liga mós ho bee, se bee la moos i la ho ijiene, ita labele ko'alia saúde ne'ebé di'ak. Entaun ida-ne'e ita espera katak la hatene Rebas ohin mak prezensa ka lae, i hanesan mós ezemplu hanesan TLC, rede edukasaun, i mós hanesan Hasatie, i rede sosiál, i tanba ita ko'alia asuntu hotu-hotu, mas ezatamente ita atu ai-horis fali ka animar ema, ai-horis presiza bee. Entaun, asuntu ne'e importante tebes, ne'ebé ohin sira ohin ne'e klaru loos, katak mai ita mai atu partilla informasaun ba malu, no mós oinsá mak ita diskute, ita buka ita-nia estratéjia, saida mak ohin ita bele halo, para oinsá bele atinje ita-nia objetivu, ita-nia luta ne'e maka durante ita hotu hakarak komunidade hotu-hotu tenke ser moris ho bee moos, i asesu ba bee hotu-hotu, labele la'o distánsia dook, ita hotu hatene katak iha fatin balu, i ba kura bee distánsia dook tebes balu, ohin loron maske ita não bee, kona-ba asesu bee iha mota laran sira ba kura bee, balu ba kura bee, balu asesu bee na lihun sira-ne'e, entaun ita haree katak situasaun sira-ne'e obriga ita tenke ser hamutuk para oinsá bele halo advokasia di'ak liután para ba oin ita-nia governu bele tau orsamentu ke sufisiente ba asuntu iha área, liuliu área bee, saneamentu no ijiene. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, i espera katak ita-nia workshop ne'e la'o di'ak, ita hotu halo ba ita bele hamosu ideia di'ak ruma, hamosu ita-nia estratéjia di'ak ruma para oinsá ita bele ko'alia ho ita-nia parseiru sira, no mós ita-nia governu, atu bele hodi hamutuk, tau forsa hamutuk, hodi atinje ita-nia mehi ba ema hotu asesu ba bee moos, ijiene, bee moos, saneamentu no ijiene. Obrigadu barak.